geh, schaltst du bittschön das Licht aus. Des kost da so viel Strom. Ja, und wie soll ich da mei Zeitung lesen? Im Finstern seh ich doch nix. Na, lernst halt Blindenschrift. Ha, ha. Wie war's denn, wenn mer den Fernseher mal ausschalten daten? Der lauft jeden Tag 3 bis 4 Stunden und du schaust nur da eini. So kannt mer halt einmal zwei Fliegen mit einer Klappe schlagen. Energie sparen und mir zwei kannten uns wieder mal mehr miteinander unterhalten. Was soll denn jetzt das? Fix. Wenn ich Strom sparen soll, dann sparst du auch. Na, unterhalten mer uns halt im Finstern. Und über was? Mei, du kannst mich mal fragen, was ich so da hab den ganzen Tag. Gut, also, was hast denn so da den ganzen Tag? Beim Kirchbaumer war ich und hab mir a Jacken kauft. Aha. Ja, was aha? Möchtst du's net einmal sehen? Ja, unbedingt. Ja, wart, wart. Da schau her, was sagst denn? Und war auch noch 30 Prozent reduziert. Was soll denn das schon wieder? Warum läuft jetzt die Glotze schon wieder? Du hast angefangen. Du hast das Licht wieder eingeschalten. Und wenn du keinen Strom sparst, dann... Ich kann doch dir net im Dunklen die Jacken da zeigen, da siehst doch nix. Mensch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.